Omureebi wa TV West ninkwakira munonga kandi ninkwakirira kimwe omu puroguraamu yaitu y'akeehogo. Eki n'ekicweka kya kabiri kya puroguraamu yaitu y'akeehogo. Esande eyahweire kandi mukahurira ebigambo birungi bya Julian ebi yaabaire naatugambira ebikumukwataho, embeera ei arikurabamu na buri kimwe. Beitu ohikye ngu terahweireyo so nikyo twamugarura na hati ngu ayongyere kutugambira bingi ebikukwata aha magara ge, oku arikubaho, abaana be na byona. So reka tumuheereze obwire kandi tweyongyereyo akutugambira bingi. Twakira omuka mukama yanyamba omwana yakira yarugamu omukazi murungi yagomoka yafuna omubiri tiyafuna burwaire bwona mbwenu reero yakura kyaba ekindi yabonera weena nanye yanyeyagaza kwonka omu kukura kwe tiyanyereka burema tiyanyereka ngu nangwa n'omurema n'akakye kwonka omwana ku yahikize emyezi mukaaga natandika kuhikira omwana kushutama pe. Naatandika kukozakoza omwana pe n'eshaaha y'eriizooba. Naateekateeka nti aa nti okwezi ku kuraahwe engyeri yaarwire munonga naaza kushutama, ogundi omwaka ku guraahwe obundi engyeri yaarwire munonga naija kwazura. N'eshaaha y'eriizooba omwana yaarema atyo kuhika eriizooba. Tiwagyezaho kumugarura omu irwariro kureeba? Nkaba okuraguruza omwana nkatandikira aho kuraguruza omwana. Akaba naaba naarwara shi naarwararwara? Akaba atakurwararwara kwonka nyowe ku naareebire omwana wangye ataashutama niho naatandikiire aha meezi mukaaga nyowe nkatandikira aho kwiruka naatandika kuteekateeka ngu n'ebi abantu bangira ngu n'eby'ekika nyiruka ngamutwara owaabo nti bantumwe mugire oku mwakora ngu bantumwe ebi eby'ekika itwe tutakubimanya ngu manya n'abarongo ngu okamubanza amagu ekibunu reero nyiruka nganza omu by'abarongo reero ensi yoona ngikokoora bampereza emibazi ebyo byanga. Ngu manya omwana arogirwe, naraguza omwana yaarya. Mbwenu eki bangambira buri kimwe kyona n'omuntu kwemera akakugira ati na nanka n'obu okayomba nawe niwe yaayosya n'omwana ou yaagyenda nawe okaruga okateera amaju okamwesengyera oti nsaba okusaasirwa nsaba n'omwana wangye byona bikanga. Twaraguriza omwana tihaine ahi ntarahikire mazima. Omwana yaija natandika naaba nimuteeka omu b'amagufa mbwenu omu b'ebisasayizi. Omwana tusitamisa omwana ndeeba abandi nibasitama owangye ndeeba yaarema. Ninza namutwara omu hours omu ruharo bamuha obutebe, bamuha otuntu tw'okumwemereza, nyowe naagyezaho n'omwana naareeba kimwe omuntu namaye ari bebi byayangira kimwe kwonka omutima guma ngungira mbwenu akaba naakura ndeeba naakura atakuzingama, takuhururuka, takushusha kubi manya nti ogu omuntu naaza kushutama kwihaho. Kirabika haine ekintu ekirikumuteganisa kwonka ndeeba obwongo buri obwa ba bebi buri dakiika yoona omuntu Atakagamba atakugamba omuntu noija kumukikiira oti omwishiki nayenda ngu omuheekire ndeeba omuntu Atakugamba n'okugamba. Atakugamba kandi yaguma ari bebi yakura omu ngyeri ya ba bebi ari bebi w'okukiikira, kuriisa, kunywisa, kugaburira, kuteeka aha biro, kwogya mbwenu ezo embeera z'obwa bebi zoona Obu akaba aine nk'emyaka nk'engahi? Hati aine emyaka 11. Ningamba obwire obu waaba nookora ebi byona. Kwema obu naamuzaara, kuba kwema obu naamuzaara nyowe tinkareebaga ngu tihaine obu yaanyerekireho ngu akakuraho. Butsya naaguma niimureeberera ntyo kwonka ku yaatandikire naasya nabwo still ahi naagushika yaakikize nk'omwaka gumwe. N'emyezi egyo ningira ishe yaareeba ngu omwana yaaba omurema. Ningira ishe yaareeba ngu omwana yaaba omurema. Mazima titurayombire, titurarwanire, taranteire, taranjumire, nyowe nkarinda omuntu kwota kwonka yaabura. Obwo okaba nokikora iwe? Nkaba ntaku ahabw'okuba naamazire kandi kushwerwa ishe w'ogu, obwengye bwazamu, nkaba nyine akasaruuni kangye kakye ndikumwe. Nk'obubaaho omu katare k'omu kijungu omwe tukaba twinemu ahabw'okugira ngu nkaba naatwire munonga obwire obwo nkaba nyinemu akaju kangye k'ebibaaho bakaba batuhaire otubaaho twaitu buri omwe buri omwe buri omwe nkaba nyinemu akasaruuni kangye. Hati nyowe omushaija ku naamushwirwe ishe w'ogwo tinamwetaho munonga nkaba nyambuka nguma ninyekorerayo nkorayo enkumi zangye ishatu kwonka nyine nk'abantu aha mushana nkaba nimbakora mbanika aha musana mbakora bwa riragisa orunaku oshanga niinuka na kanaana kangye oshanga niinuka n'omutwaro mbwenu nkaba nyine esente kukiza nangwa n'omushaija wangye nkaba ninkora. Nka tihaine ekyabaire nikimpenda wadde naabaire nyiruka nza kuraguza omwana nkaba nimushaba naanye nteekaho ezangye nkiiza eizooba eri ntazigyenda nsibire omu kasaruuni kangye nkorayo nk'omutwaro ateekaho eze naanye nteekaho ezangye mbwenu nkaba ntakiinemu kizibu nkaba ndeeba ngu aa tinkiinemu kizibu ninza kukora ahabw'okuba ku naabaire mba nindeeba ngu obundi naateera nk'otubiina banteerera nk'emitwaro abiri. Nyowe nkamba nyima ngu ninza kuraguriza omwana wangye, still nkamba ninteekwa kwiruka kuraguriza, ei baabaire bangamba oba ni taabe oba ni mwata, nkaba nteekwa kuba ninyiruka nkakora ngu naaraguriza omwana wangye. So guy yaija yabura ati? Omushaija naarinda omushaija kwija yaabura. Nayebuuza se omuntu turi omuzigo gw'abandi, omwana ngu ogu takutambura, tinkareebe naashutama, tinkareebe naayehiga, hati omushaija atakwiza n'enki kumuteerera esimu, mbwenu ebi yaabaire nangambira nkaba ntabikinga, ntakubiiha, tinkabigarukamu kuba bikaba bindenga, ku naabaire nkanteera nk'esimu muha nka landlord, mugira nti tumugambira ngu sente z'enju zikazahwayo, nituza kubaho tuta, agira ati nyowe beitu abakazi ka nyine baingi, hati ogu omukazi okungambira ngu nsasurire enju n'oha? Ii landlord amubuuza ati kansi nanka? Ah ah ati yetware tereeza orurimi ati nyowe ka nyine abakazi baingi omukazi okungambira n'oha? Ati ogwo tinkumumanya. Eh, bakimuteera aki bakimuteera bamugira ngu omwana, omushaija akayemerera aha maguru abiri agira ati omwana abandi ka nibabiita ahabw'enki we nayanga kumwita? Abandi ka nibabiita ahabw'enki nayanga kwita ogu omwana? Nayenda nayenda kuremera aha mwana kumbonabonesa. Naayenda kuremera aha mwana we, aha mwana naayenderaho kumbonaboneseza, eh haza ebintu bimbeera kare. Eki naakoze naagira nti aa eki omushaija reka nkihe esaasi. Tinkuza garuka obundi kuteera. Naatandika obu kubonabona n'omwana wangye, naabonabona n'omwana wangye. Emyaka egyo yoona. Akasaaruuni ko kaagumaho shi? Akasaaruuni kaagumaho. Yehami. Naabonabona n'omwana wangye nahitsya obwire obu naagambiire Ruhanga nti akasaaruuni aku ninza naakatunda, mbwenu naakatunda naatunda n'otu naabaire nyine twona n'oku naabaire nimpatikana, ijuka omushaija tinaamurugireho manya, tinkiine eki nkuteekateeka aha mushaija ndi aha maani g'omwana wangye gonka. Nahati naaza omu banywani bangye, ba friends bangye ababaasa kungumya omuntu agira ati omanyire waamwareeta siringi rukumi oteere akabiina tube niiwe tiwaabanza obaase kukora oti. Niho naizire nkayiiya nkatunda otwangye twona nkahika n'owaitu omuka bakanyongyerera aha tusente nkaija nkagura ngira reka nduge omu muzigo mbanze nfune ah'okubyamisa omwana kuba n'omwana nk'okumwororera aha muzigo bikaba bitanguhi kandi byo bikaba nibyongyera n'enaku bigambire eby'omushaija okanga kumwita bikaba nibizuuza kwenda ngu omwitire kimwe ahabw'okuba buri muntu aka aine embeera eze y'aha muzigo n'omwana ijuka omwana we araaruga omu myaka eshatu hati niho niruba rwaba orwanju. Akaba omuntu naaba naagamba ekyeyo oriya naafubutuka kuriya naakuteera bomo ey'okuzuuza kwenda ngu oite omwana abure n'oku yaafa. Nooba nookihona eky'ogu oriya ahanantuka nka kuriya, ogwo ateeraho bomu eyeeye, ogira oti ekyo tikikabaire. Obundi kikubaho oyekwata nk'enkari nk'ebyahi by'omwana noobyozya, nk'ebya muzigo noobimanya, toyireeta obundi esibire obitambe ate nka hariya, omuntu ahanantuke nk'ekigambo ati n'eki waamuzaariire nikyo ekyo. Naagira nti Mukama nyamba. Nze mbanze nfune aho nawe nateeka omwana, haza nagura aha nateekaho omwana wangye twatandika life ey'okubonabona. Tukiri omuri obuyenje mutaahi wangye kwonka ka tuze omu kahuumuro nituza kuba nitugaruka. Kuruga omu kahuumuro ako ekicweka eki n'ekicweka kyaitu kyakabiri kandi turiyo nitureeba Julian ebi arikutugambira, ebi arikurabamu, oku arikubaho na bingi munonga. Reka tugumizemu nawe. Kandi hati waashusha ngu kandi obu naabaire ndi omu muzigu nooshusha gukaba guboneire kuba hati omwana akaija aguma naakura ayongyera okukura obuyambi buti nooyenda kurya still otusente otu oine twona waatuguza buri kimwe kyona waafura waarya looni waayombeka. Enju waagibyamamu kwonka hati ekyokurya ninza kukiiha nkahi ahabw'okuba nkambaasa kuheeka omwana wangye aha mugongo, mbaasa kukora buri murimo gwona, oba niinyenda omuntu kugyozya, oba n'omuntu kungira ati nyorora kasasiro egi nkuhe sente nkambaasa kukikora n'omwana wangye aha mugongo. Aka nyowe nkambaasa kuruga omu Kisenyi ngyenda sayidi za kunuya enyima ya Makenke omu barakisi okwo okuza Rwentondo nkambaasa kuhinga n'omwana wangye. Nsiibayo nimpinga nfuna ekyokurya kandi ngaruka nfuna n'akasente kwonka hati omwana akahitsya obwire obu yaakuzire kugira ngu nooteekwa kuza ahaka ebintu bikukiza amaani. Otakubaasa kumuheeka? Nk'okumureeba otyo hati nk'obu waashanga amwegyekire obwo n'obu nkuba naaruhuukaho nawe naamusaasibwa kumuhigikyera aha rwigi kandi nabwo still ekibunu nikiba kitahamireho manya noomuhigikyeraho obuhigikyera kyonka. kugira ngu nawe omugongo obundi gunanuke ahansi kugira ngu atakakwata n'orubazo. Kwonka life ye niyo egyo ey'okureeba egyo. So noobaho ota nawe? Nookora ki? Ningira Ruhanga niwe akukuuma. Akati nkabaasa kukubiha ngu nimbaasa kukugira nti nimbaho nta. Nimpurira nk'oku naakikutebeza nkugire nti nimbaho nta. Nyowe ninteekateeka ngu Ruhanga akangirira nk'embabazi. Noohinga? Ku ntariyo naho kuhinga kwonka nkihikire kunu nkabanza nahinga. Ahabw'okuba nkaba nimpinga nfune ebyokurya ebyangye. Nkabanza hati nkabanza kuguma niinyerega munonga ahari ishe famire yeeye. Nkaba nyerega munonga ahari ishe, obu naaza aha pooriisi nibwo ariize kumpayo etaano, obu ntagiireyo tindazifune, obu zirahwayo nkagarukayo nibwo ariize kumpa ebiri, obu nantagiireyo tihaine obu ndizifuna. Mbwenu nizo ezi embeera ezi naatamburiiremu kukuza ogwo omwana, naaba okuza aha pooriisi ogwo omwana nkamukuriza omu maani ga pooriisi. Bakaba bari haihi n'okumpayo enju kwonka nagira ngu nibaba bataziine. Ku waaba orikuzayo nkahitsya obwire obu baabaire noomanya ijuka ngu buri kuza aha pooriisi nibakugira ngu reeta esente z'okukwata omushaija. Obabuuza oti hati nyowe nziihe nkahi nyizire kuronda n'ez'okurya. Nkahitsya obwire obu naayeremirwe. Hati naatandika kuguma niimuheeka ninza owa tatazaara ahi nkumuzaara. Nkimuheeka naahikayo obansaasibwa noshusha mbwenu omu life yaabo okaba noshusha ngu tibakazaaraga ogwo omwana, noshusha ngu ogwo omwana omu family yaabo akaba atakazaarwamuga. Yagumya ekikuru. Ku naabaire mpika owaabo, na hati ku mbaire nimpika naabaire mpika owaabo, nyowe ku noshusha ngu omu family yaabo tihariho omwana ogu otakuzaarwamu. Ninga okaba noshusha ngu ninka ekintu ninkireeta kukibasibaho. Ahabw'okuba nkantandika noma kureeterwaho ohikire ogwo mwana, ti isenkazi ngu yaakugira ati nakushemererwa, ti ishento ati naakugira ati nangwa nakushemererwa, ti munyabuzaare ati naakugira ati nangwa webare kureeta ogwo mwana ninga webare kumwora. Oreebe ogu yaatoora aha, ondiijo yaatoora aha, ondiijo yaatoora aha. Ijuka omwana akuremire oine enjara, omwana mugongo aine enjara, oyemerereza nk'omu nju. Ninga aha rubaraza nkaho washutama kwema akasheeshe ngu ogiye kushaba obuyambi buri omwe nakuhingura okweye. Bukye bw'omu mwazyo iwe wenka wahurira enshoni zakwita ninga embabazi zakwita ez'omwana waawe, ogaruke oheeke omwana ogaruke okuba orugayo orikugira oti nanka ningwa omu muhanda omu nkakaba nkarugaho. Kwonka ijuka omutima gw'amazima gugira guti otanagaho omwana waawe ahabw'okuba oreeba omutima gwe nk'ogubakworeka oreeba ngu nawe ahazikaho omwana bamuribate ekiro kyona baraba bamwitsire ahabw'okuba oyebuuza. Omwana ou naareeta omu famire yaabo n'omwana waabo tibakushemererwa, tibakugira ngu reeta nangwa tukwateho, nangwa tibakubuuza ngu ogu omwana otwire noomuriisa ota, beitu waryata, bisi bwo chai ogimuha ota aginywa ata, omuntu otakukwata atakwehindura kooba omuntu omwe kootagira ekireeberera iwe iwe omuriisa ota, mazima nkandenda ngu bangambire ekintu ekyo bakimbuuze kyerema. Okuhitsya obwire omwana ei yaakuriire weeza kikarenga. Hati nkiruga nk'aha naamuhitsya omu nju, naahitsya obwire obu naatandikire kweyihamu enshoni, nkiruga aha mpika nintsindika enju. Tihaine oijuka tihariho twakushemererwa noohika nootaaha omu nju, oshutama omu ntebe, hati ebi eby'okugira ngu naakusoza nookimutiina ahakuba tokiine ky'okumutiina na waamutiina okamwirira hangahari, we wenka naaba atakwenda nakukuhika haihi. Hati okishutama ningira kiraaze ahika shaaha nk'ibiri ninga ishatu z'ekiro, ningira manya ngu babaasa kuba nagira omwana. Asiturabye omutwaro ogwo kwonka gumwe guriho turansipoti eyakutwarayo, guriho turansipoti eragaruka ekakwihayo kandi guriho sente ezakutwara kuza kurondayo ez'okurya. Nizo embera ezi nayo ezi nyoriremu omwana wangye ezo. Okuhitsya obwire obu buhikire obwire zikaburira kimwe na siringi bitaano bakazinyima bakanyereka ngu na siringi ataano tibaziine. Nokiza omutware omu irwariro ninga okaheza wabirugaho ebi byona? Eby'eirwariro nkaba oguma nimutwara omu marwariro of course tokabaasa kumureka omuntu yaaba atafiire naaba agumire kureka ahabw'okuba akaba ayehinyire munonga akaguma amagufa gaguma nigeehinya munonga mbwenu nagyezaho kukwatana naba oguma nimutwara omu marwariro baananurwa byarema ninza nahitsya obwire obu naamutwire hati mpendeire mutwire owa Rutamaguza n'okwo obuseeri omu Kakyenkye. Nkamutwara banyihaho miriyoni ezo, miriyoni ibiri, ijuka tinziine nka nk'akatima k'obuzaire oriya arikugira ati nyowe omwana nimukiza naiwe omutima oguba nigugira oti ninzironda. Mbwenu noreebaho empinduka shi? Nkaba nyine abakyara banywani bangye ab'aha baagira ngu reka tuyiiyayiiye oku turaabaase kwona tureke ngu nangwa twafunaho entandikwa ozitwareyo. Tureebe empinduka eraazeho. Naasitura emitwaro 50 naagitayo. Batsigara nibambaza miriyoni emwe n'ekicweka, naatandika kuteekayo ogwo mwana. Beitu amagufa kagaba nigamuruma, akira kukura aguma ngeehinya ngamushaasha naarira, okiza kumusitura ati, okiza kumuhindura ati, okiza kugira oti omwana we naakubura omwana we nk'ataine busingye orikureeba ngu yaaza n'okuhika kufa nakubisa arikutaaga. Kwonka ku naamutwire baatandika kumunanuura, yaatandika kuba gye, nikwo aku waashanga niimuhigikira. Nimuteeka nka kitaguma gamuhwa ati ninga muteeka nka ahari siika ageraho ati. Nareeba kare amagufa gabaire nigamushasha gakora ki? Gakira. Kwonka kitakutangaaza kwema ntandika kumutwara owa Rutamaguza kumunanuura, nkamutandika kumutwarayo abaana bakuza aha ishomero. Kwonka kitakutangiize ishe takanteereraga esimu angire ati omwana ogu ariire ata? Takangiraga ati omwana ku wamutwire omu irwariro sente Ku baazikusabire okaheerezayo zingana ninga ndakuheerezayo nangwa nkuheerezeyo emitwaro ebiri, nangwa mbaheereze ekyokurya omwana ku okumara kumuha waatema kuza kumunanuuza naaba naayenda kunywa naaba aine ekyaka omurungo ngu omwosi ogu barikuba nibamunanuuza n'amagufa oku barikubakubagura akabanza yaazimba yaasaasa ogwo omubiri gwona nkandinzire eshaaha yonka kugira ngu afe kwonka omutima gw'obuzaire nagira nti nibaza kukunanuura mpaka. Akaba atakwehindura, takurira, takurya. Takukora ki? Kwonka na hati tinkaraaga abantu babona ngu oriize nangwa waayiza reero. Orabateereire esimu? Nkateera. Ya tutyo nitukyeyongyerayo kimwe omu puroguraamu egi kwonka mutaahi wangye okitwine ninkushaba ngu tuze omu kahuumuro kakye tuze kugaruka. Kurugayo mukahuumurako puroguraamu yaitu ekiri Akeehogo Beitu ntakushiisha bwire bwawe, ka tugumizemu wa Julian ayongyere kutushoboorora bingi ebikumukwataho hamwe n'ebikukwata aha magara g'omwana we. Nahika n'okutemba nayegyerayo n'abantu bantuma omwana aine obusaasi, omwana nkamutwara bansiba sente kwonka tinkaraga nangwa orangira ati nangwa nkuhe siringi nangwa bitano, akakye munonga ni bitano, tinkazireebaga. Ishe we naagamba ki hati? Tinkumanya ahabw'okuba takampaga na kikumi ngu nangwa gye, takambuuzaga ati nangwa omwana ariire ata. Ab'owaanyu nibakuhayo obuyambi? Owaitu nibampeereza kugira ngu nka hati nk'oku twakuba tutaine byokurya, bo nibansindikira ebyokurya. At least bo nibansindikira ebyokurya. Kya kandi nk'omuntu ahakuba ozairwe, Hati nagira nti omwana nimutwara omu irwariro, bo nibakuba banyine ku nagira nti nimutwara nibaba banyine nagira nti nitumuhindura nitumunsindikira, ogwo aija munyambe ogwo naija nagira nti owa boda boda agireete ogwo namutora nagira nti ogu ndiyo nimutwara yandema nimwija munsiturire, nikwo tukumureberera tu nibaruga n'omu kyaro nibaija bamunyamba oku bakumunyamba kwona nikwo okwo nikwo okwo. Omwana waawe ow'okubanza we hati ari nkahi? Ari aha ishomero. Abazaire be aba sayidi y'owaishe nibo bamwine? Nashoma ekya kangahi? Ari omu siniya ya kashatu. Ogu aine emyaka engahi? Ogu aine emyaka 11. Hati nookora ki iwe? Omurimo ogu orikukora? Tinyine murimo. N'obu naakubaire ngwine, tigwakubaire nigumburira. Nkaabe nimba ngwine ahabw'okuba tihaija nk'omuntu nimbaasa kumusibira aha ka, nfuneho ez'okurya, nkaabe nimba ngwine. N'obu nkugize nti nteeke nk'ekintu bizinensi ngikore nkabaire ningikora kwonka tihaine ahu ndikubaasa kuteeka omwana kumutsiga ahabw'okuba aine obwengye takwenda mutsigeho. Ekyo n'eky'okubanza. Kyakabiri nayenda kurya. Kyakandi naremeera. Mbwenu hariho ekintu ekirikugyenda kikakurenga iwe wenka kikakurenga kikakusituresinga okenda eky'okukora kikakuburira. Toramukingira n'omunju akatakwikiriza. Obwengye nibumugira ngu namutsiga nayenda ngu omukirize ahu oratoore hoona obe omwine, obe omwine aha mugongo kandi obe omwine aha bibero. Kandi amagara ge akakura, ningira akakura yamanya ngu nibamukiikira, life ye n'okumukiikira waaba otamukiikiire nabaasa kurira hati otareba ngu ari aho nateera ogwo omutwe ahansi hakiri gubaruke. So niiwe nk'omuzaire hati niiwe orikumanya eki arikwenda ninga niiwe orikumanya oburemeezi obu aine, ninka buyambi ki obu wakubaire nooyenda ngu abantu batuheereze? Eki ndikushaba nkabaasa kuhwerwaho, eky'okubanza ni nk'eky'okufuna eky'okumuriisa kumanya nti at least n'obu naakuba ndi ahaka naafuna eky'okumuteekyera, naafuna eky'okumuriisa n'aha kindi n'okusasura esente z'abandi z'eirwariro at least bakaguma nibamunanuura amagufa obuteehinyira kimwe akaba nk'eki. Kukwatana omubiri mbwenu gukeehinya okashanga nkyakare eigufa rikwataine n'erindi ahabw'okuba nikyo kintu ekirikunshasha kushanga tihariho kintu kirikunsaasa nk'amagufa ago ahabw'okuba omwana eigufa niryehinya oronda nk'oku orikumureeba hati oku ari ijuka nikwo embeera ze kwonka kushanga ogu omukono nk'oku hati ogu omukono ogu noogureeba hati ogu nikwo guri nikwo okwo nikwo okwo nobu bakugunanuura kwonka at least kubakumunanuura buriya obusaasi bumurugamu omunda ku abugizire buti. Kandi ekintu eki ntakubaasa kufuna sente n'ezi ntakubaasa kufuna. Noteekateeka ngu yaagumayo waatutamu aguza shi naaba gye? Kurugiirira eki oreebireho? Naaza Kukira eirwariro? Kandi hati eirwariro torikumubaasizaho kimwe n'akakye. Kuba nkaza kushanga naashanga ari aha muntu ou bakunanuura bakakanda, nkyakare nibamunanuura ayoroba weena ora yaaba gye yaatebeekana, okiza kumugarura nkyakare aba kakye yaakwataine. Hati oranga ori at least ori okuba naamunanuura naakizaho eky'eirwariro ahakuba eirwariro noona nooshusha nibaba bari nk'abarikushwekyerera, nibaba bari nk'abarikushwekyerera amagufa kigumire, eirwariro nikuba nigwo ntambwire nigwo ngatambwire nigwo mpendiiremu naaronda solution yaakyo yamburira. Okay. Ekigambo kyawe kya muheru tukuhendera puroguraamu. Ninshaba abantu boona, tinkuza kushaba nti ninshaba abagaiga aka nashaba abagaiga noona noshusha ngu nindeebera omu bugaiga ngu niinyenda eky'obugaiga, mbwenu ninshaba omuntu weena ahu ari orikumanya ngu n'omuzaire akiire akasheeshe yaazaara naamanya ekigambo okuzaara okukushaasha abaase kumpa obuhwezi. Bw'omwana wangye kureba ngu at least nawe nayehindura ahansi ninga nayekurura ahansi ahabw'okuba nikyo kintu ekirikunshasha munonga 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 n'obu ndikukigamba okuhinga n'eiguru tinkakimarayo akaninshasha munonga kuba nshutami nkaho nkareeba omwana wangye atakwehindura atakukwata. Takwajura, takugyenda, takugamba, tinyine murimo, tinyine bwekoro, mbwenu ndi nk'otiine ahabw'okuba haine ekintu ekikundenga nkahurira nkiine mbwenu ninsaba obuyambi kyonka. Buri muntu weena oine obuyambi obu arikubaasa kumpereza abumpereze kuyamba omwana wangye ahabw'okuba ekyangye nikirenga. Okay. Ruhanga yahurira eshaara yaawe kandi yahurira eky'okwetenga kandi abakutureeba nabyo nimpamya ngu n'abazaire barungi nibaza kukuheereza obuyambi. Mukama akugumye, ekikuru oyesigye oyongyere kwesiga Ruhanga ahabw'okuba niwe oine amatsiko gaitu kandi niwe oine amagara gaitu. Kandi n'omwana waawe niwe yaamukuhaire naamanya enshonga oku araabeho kandi naamanya enshonga ahabw'enki yaamukuhaire. Ekikuru okuhurira ohamire kandi oshabe Ruhanga. Abe niwe yakuheereza omuhanda, akuheereze n'amaani g'okuhurira omwana waawe. Kare munonga. Mukama abongyere emigisa. Amen. Aba naitwe baitu oishukye ngu egi eri puroguramu Akeehogo kandi mwahurira ebigambo bya Julian ebi yaabaire naatugambira bingi kandi oishukye ngu aine omwana we w'emyaka 11, omwana we niwe oburemeezi hati obu aine, omwana takumwikiriza kutambura, takumwikiriza kuza kuronda eky'okukora Bari omu nju tibaine ky'okurya, enshonga ezi mukuba nimuhurira zoona. Wakuba oine obuyambi bwona nobaasa kuteera enamba eri aha simu yaawe noreeba obuyambi bwona obu wakubaasa kuheereza omukyara ogu na n'omwana we. Nandi Rebecca omutebeekanisa, mwebare munonga, mwebare kukunda TV West kandi mwebare kukunda puroguraamu Akeehogo.